I nos tur por ta konsiente di e proyekto di renovashon di sentro di siudat i su komponentenan, entre otro streetcar komo medio di transporte importante i nobo pa tantu e siudadano komo turista. Awor e último vehíkulo a yega, loke ta finalisá e faseta aki di e proyekto total. Minister enkargá ku infrastruktura a repasá e idea tras di e proyekto. E momento ku nos a kuminsá ku e planesnan pa renovashon di sentro di siudat, huntu ku ekspertonan lokal i ekspertonan internashonal, nos a bin ku e idea di pone un infrastruktura a término largu, ku por lo ménos 20, 30 aña ta un infrastruktura ku ta bai mantené, pa asina nan e doñonan di tienda ku ta e último tiendanan den Kaya Grandi tin e siguransa ku nan invershon, si nan invertí, ta un invershon ku ta wòrdu sigurá dor di un konekshon ku ta dura por lo ménos 20 pa 30 aña. Den esei nos a kalkulá kuantu hende lo usa e tram aki, tantu lokal komo turista, teniendo kuenta ekspanshon di nos sentro di krusero, nos cruise ship terminal. I basá riba esei nos a bini ku e loop ku mester tres tram pa transportá e nos hendenan lokal i turista. Naturalmente den henter e design a tene kuenta ku na sierto momento bo mester por mantené un di nan i e ora ei bo mester tin un otro pa kore na su lugá. Ke men nos tin tres tram ku ta kore, supos di kore tur dia awor i un ku ta remplasá den momento ku mester hasi renovashon òf onderhoud riba un di e tramnan. Dus e plan semper ta pa kuater. Nos a hasi un destaho públiko, di kual un kompania na Merka a gana esaki i awor aki nan a deliver e último ku ta esun kòrá ku a yega algun siman pasá. I awor aki nan nos ta bai over na implementá e business plan, nos no, den e kaso aki nan Arutram ta bai implementá e business plan pa transportá hendenan i mar'é tambe na e tempu ku bo mester na e wacht e wacht Halnan unda bo ta warda e tram, segun mi no ta erá ta ocho tin, i esaki ta supos di kada 10 pa 12 minüt ta supos di tin un tram pará na un di e puestonan ei pa bo por konektá i pa bo por move den e loop ku tini ku ta kore for di final di Kaya Grandi te na porta di waf pa hiba turista bai bin. Dus nos ta kontento ku esaki yega i poko poko bo ta mira ku tur loke nos a plania den e último añanan nos ta bezig ta ehekutando. Den mesun momento ora ki nan nos a kuminsá ku e di dos fase ku ta Schelpstraat ku nos a kuminsá traha riba dje, dus esei ta konekshon entre Main Street ku loke nos ta yama Welcome Plaza i nos ta drecha trahando ora ki Schelpstraat i nos ta bai kuminsá tambe for di krusada na Boulevard te na Schelpstraat. Ke men aki un par di luna nos lo tin full e konekshon kaminda ku hendenan por kana for di salida di Porta di Waf te den Main Street kompletamente renová òf bo ta kohe e tram i bo ta bai na final te na final di Main Street tambe kompletamente renová. Nos tin algun proyekto ainda ku tin ku kumpli kuné, renovashon di Rancho, tur e zijstraatnan ku ta kore paralèl ku Kaya Betico Cruz. Poko poko nos ta hasiendo ariba nos mes un esfuerso, pero atrobe ta un masterplan nos tin pa sentro di siudat i esaki poko poko nos ta poniendo di parti di gobièrnu e infrastruktura aki pa asina nan e inversionistanan, e doñonan di pakus por kapitalisá ariba e invershon aki. Nos ta mira ku hopi di e inversionistanan, doñonan di pakus a kuminsá renová nan edifisionan. Nos ta mirando edifisionan nobo manera Zara ku ta biniendo Aruba. I esaki ta netamente loke nos a premirá komo gobièrnu. Un kontraste hopi grandi ku komo ku gobièrnu anterior kaminda ku a pone un shelter unda Kaya Grandi ta ta muriendo. 22 tienda nos tabata tin será den momento ku nos a kuminsá ku e proyekto aki. Awendia nos ta hayando, al kontrario, nos ta hayando inversionistanan i doñonan ku ke bini ku pakusnan nobo ku ta buskando lugá i no tin espasio den nos Main Street. Ke men e ta un kontraste hopi grandi kaminda pueblo ta wak awe unda bo plaka ta bai. Kon nos ta invirtiendo ku e tiki rekursonan ku nos tin, e kapital di nos pais, nos ta invirtiendo den e sentro di Oranjestad i esaki ta loke nos kier pa nos por pone komo produkto Aruba pa nos bishitantenan. Un sentro di siudat kompletamente renová, poko poko nos ta mira ku esaki ta bai brinda Aruba mas oportunidat pa trese bishitantenan kaminda ku ekonomia ta drai tambe riba esaki.